Ég valdi þetta verk vegna þess að það var eiginlega svolítið stemningin sem kallaði á þetta sko. Við rauninni vegna þess að ég hef voðalega gaman af goðsögnum, íslensku goðsögnum og draugasögum og slíku og það kom upp í huga þegar ég horfði á þessa mynd þó þetta síðan og þó að það hafi ekkit endilega verið ætlunin þegar hún var máluð en þetta er svona eins og þetta snapshot hafi verið tekið í einhverjum ljósaskiptum og fyrir mér þá er það svolítið hérna það er svona tíminn þegar að draugarnir vakna á Íslandi og það sem meira er þá sá ég þetta sem víkingaskip þó að sé það alveg örugglega ekki þannig að ég byrja líka að hugsa um landnámið og það er eitthvað sem ég hef verið mikið að pæla ég hef eitthvað svona smá í einhverjum sögum gert mína útgáfu af íslenska landnáminu og með tilheyrandi ýktum goðsögnum og ef eitthvað er þá minnir þetta mig bara pínu á Tolkien þetta verk sko. Þó þetta sé nú örugglega bara mjög íslenskur raunveruleiki og það sem ég er einmitt mjög hrifin af er hvernig náttúran er einhvern veginn grá þarna og líka svo kyrð sem er yfir verkinu að það er einhvern veginn fyrir mér er fátt fallegra en að standa í íslensku náttúru og heyra ekki neitt. Þetta myndi mér svolítið á það svona. Maður heyri kannski aðeins í lóunni